Bore da a chroeso, Nadolig llawen I chi. Ni wedi cyrraedd sesiwn ola y flwyddyn ar gyfer 2024 a dyna'r flwyddyn gyffroes mae wedi bod I ni fan hyn ar arweinwyr Adobe Express. Diolch enfawr I chi am ymuno gyda fi. P'un mai hon yw'r sesiwn gyntaf chi neu os ych chi wedi bod ar llwyth ohonyn nhw ar hyd y flwyddyn. Diolch enfawr I chi. Mae wedi bod yn flwyddyn llawn dop o sesiynau a dwi wedi mwynhau bob un ohonyn nhw ac ych chi'n meddwl beth fi'n edrych ymlaen yn barod ar gyfer y flwyddyn nesaf achos mae llwyth o sesiynau gyda ni yn barod wedi trefnu ar gyfer y flwyddyn nesaf. Dyn nhw ddim ar y ffurflen eto athrawen I gyfrestru ar gyfer ond bydd e-bost nhw mas atoch chi yn yr wythnos gyntaf nôl gyda gwybodaeth am y sesiynau ar gyfer y hanner tymor cyntaf. Mae yna un ar yr wythnos gyntaf nôl, dwi'n trial cofio nawr, dwi'n meddwl mae'r di Mercher yw le fyddwn ni'n gwneud sesiwn fach croeso nôl, ble byddwn ni'n gwneud yn addunedau blwyddyn newydd ac yn y blaen. Os neb moyn siarad beth hwnna nawr, achos mae'n Nadolig. Felly, paid o siarad am flwyddyn newydd, mae'n rhaid dirau. Croeso enfawr I chi i'r sesiwn yma. Dyma ein ail thema nadoligaidd. Falle bod chi wedi bod ar un o'r gwersi byw thema 1, dyma thema 2. Ni'n mynd I fod cael llawer o hwyl heddi yn defnyddio Adobe Express ar gyfer ein ail wers nadoligaidd. Nawr, os nad ych chi wedi ymuno gyda ni o'r blaen, os mae dyma'ch un cyntaf chi, falle bod chi ddim yn ymwybodol o'r tri pheth yma. Sef, yn gyntaf, os ydw i'n mynd rhy gyflym I chi, mae croeso I chi I oedi. Hefyd, cofiwch, mae rai ysgolion jyst yn ymuno ar gyfer yr her gyntaf a wedyn yn gadael. Mae hwnna'n iawn hefyd. Iawn, newch chi beth sy'n siwto chi, a os eisiau chi oedi, os oes angen gwasgu pause, cyn cario ymlaen gyda'r fideo yna gnewch chi hynna. Yn gweud hynny, dwi yn mynd I fod yn gwneud y gweithgareddau yma ddwywaith, unwaith ar y porwr, felly ar y cyfrifiadur, felly os ych chi'n defnyddio laptop, Chromebook, Mac, PC, y math yna beth, yna fyddai'n gwneud hwnna gynta. A wedyn fyddai'n dangos pob sgil hefyd ar iPad, achos mae pethau braidd yn wahanol, ond dim cymaint a beth oedd arfer bod. Maen nhw'n bron o bod yn union yr un peth. Ond dwi am mynd I fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad. Sy'n mynd I roi ychydig o amser ychwanegol I chi os oes angen. Yn ail, gewch chi e-bost prynawn ma gan Dom, y Dom o Adobe gyda tystysgrif I bob un ohonoch chi sydd wedi cymryd rhan yn y weithgaredd yma heddi. Felly, athrawon, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn mwyn derbyn yr e-bost na. Wedyn, ar yr un e-bost, gewch chi'r e-bost tua 4 o'r gloch prynawn yma, mae yna wybodaeth sut allwch chi ennill swag i'ch ysgol chi, gwobrau, a hefyd, os newch chi hwnna 2 gwaith, os ych chi'n ennill swag 2 gwaith, ych chi hefyd yn gallu ennill parti pizza ysgol gyfan, a gwobr yn dweud eich bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express. Nawr, mwyn ennill swag a gweithio tuag at y parti pizza, mae angen I chi gael naill ai 100 o blant o'ch ysgol chi, neu pawb o flwyddyn 3, flwyddyn 6, achos felly bod 100 o blant yn amhosib I rai ysgolion sydd gyda llai o blant. Felly, naill ai 100 o blant, neu pawb o flwyddyn 3-6, typun un o'r reina sydd haws I chi, I gymryd rhan mewn o leiaf un weithgaredd I ni wneud ar y gwersi byw. Nawr, sdim rhaid I nhw wneud yn fyw, allan nhw fod yn wneud prynawn yma, gallen nhw fod yn wneud fori, di Gwener, ond jyst bod chi yn cael gwybod yna o blant I gymryd rhan yn y gweithgareddau yma. Mae hwnna wrth gwrs yn meddwl bod chi sydd ar y wers fyw yn mynd I gorfod bod yn arweinwyr a falle mynd I helpu y plant eraill na I wneud un o'r gweithgareddau yma, dangos eich gwaith chi. Os newch chi hwnna, mae ffurflen I lenwi ar yr e-bost gewch chi athrawon am 4 o'r gloch, ac ar y ffurflen yna, gewch chi roi lluniau o'r dosbarthiadau gyd sy'n cymryd rhan, a wedyn gewch chi swag wedi danfon, gwobrau wedi danfon i'r ysgol, newch chi hwnna 2 gwaith, parti pizza, gwobr ysgol gyfan. Cyffroes iawn, mwy o wybodaeth ar yr e-bost yn 4 o'r gloch. Right, newch yn siŵr bod chi yn dweud helo hefyd, athrawon. Felly, llwch chi naill ai, dyma'ch dewisiadau chi, a llwch chi roi sylwad ar YouTube. Fi gweld bod un ysgol wedi'n barod fan hyn, ysgol gyntaf mewn. Felly, sylwadau ar YouTube, ar comments ar YouTube, croeso chi'n ei na. Neu ar streamiad, y ddolen arall nes I ddanfon I chi. Os chi'n clicio'r ddolen na, chi'n gallu rhoi sylwadau fyna. Neu os mae'r ddoi beth na yn anodd I chi, mae croeso chi hefyd I just ateb yr e-bost nôl. Yr e-bost nes I ddanfon o dolenni arno, nid yr e-bost falle yn hysbysebu'r sesiwn. Yr e-bost gyda'r dolenni ar gyfer sesiwn bore yma, os newch chi ateb hwnna nôl, mae'r e-bost yr agor da fi fan hyn ar y sgrin,
a allai roi eich sylwadau chi ar y sgrin. Felly rowch o bod i ni, pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma fel bod ni'n gallu rhoi eich enw chi ar y sgrin. Cael bach o shout-out, whoop whoop. Right, dewch i ni gael te mynd i edrych ar ein tudalen heriau ar gyfer heddi. Iawn, mae angen y tudalen heriau yna chi. Mae'n sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin fyna. Chi'n gweld e'n mynd fan hyn. O, ffordd arall, dyma ni. bit.ly/Nadolig 24. bit.ly/Nadolig 24. bit.ly/Nadolig 24. Right, dych ni gael agor hwnna lan i ni gael gweld beth ni'n neud heddi. Dyma fe. Felly, os oes da chi iPad neu dyfais i chi sganio cod QR, mae croeso i chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin fyna nawr. bit.ly/Nadolig 24. Na tra bod chi'n neud hwnna, dyma gyfle gwych i ni i weld pwy sydd wedi gweud siwmai. Achos chi'n meddwl beth, fi'n credu bod na fwy wedi dod mewn. Os ma fe. Right, y cynta mewn heddi. Conw, Mr Price. Siwr i ti, Mr Price. A bore da, dosbarth pant a ffynnon, lan a ben y bryn fyna yn Llanarog. Gyda golygfeidd godidog lawr i Gwm Gwendraeth. Croeso mawr i chi, ffrindiau, yn Ysgol Llanarog. Diolch i ti, Mr Price, am ddanfon y neges mewn bore yma. Pwy arall sy'n ni? Wel, lawr yn hewl, Mr Tudur. Woo! Siw mae'n mynd. Rown y cornel wrtha i fan hyn. Bore da o Ysgol Lerwen. Siwr i chi? Pwy staf i fan are? Blwyddyn 3 a 4? Neu just blwyddyn 4? Neu just blwyddyn 3? Rwch o bod pwy sy'n na. Siw mae'n Mr Tudur. Diolch i ti am neges. Mae Miss Jones, Ysgol Glan Cegin gyda ni. Siwr i chi, blwyddyn 5, Ysgol Glan Cegin. Croeso enfawr i chi. A'r neges olaf am nawr, bore da, Ysgol Pennant. Siwr i chi yn Ysgol Pennant, a Nadolig llawen i chi hefyd. Felly dewch eich negeseuon i fewn, rowch o bod ni pwy sy'n ymuno. Ond am y tro, newn ni edrych nawr te i weld beth fydd ein her gyntaf ni heddi. Beth i fi'n goffo clicio neu hwnna? O ia, hwn, right. Right, na sgrolio lawr ar y dudalen heriau i, dyma ni'n Thema 2. Felly Thema 2 yw'r wers yma. Os nad ych chi wedi bod un o'r gwers i byw Thema 1, mae'r heriau yna hefyd bellach lawr y dudalen. Chi'n gweld maen nhw fan hyn, Thema 1. Felly, allech chi fynd nôl os ych chi moyn a edrych dros reina. Ond heddi ni'n mynd i fod yn neud yr heriau Thema 2. Iawn? A'r un cyntaf yw herin siwmper hyll nadoligaidd. Nawr, llwch chi ddweud thai os ych chi'n meddwl bod yn siwmper un hyll neu beidio. Sa'i quite wedi penderfynu beth fi'n meddwl am y gardigan yma, i fod yn onest. Felly, fi'n wedi gwisgo, fi'n trial bod yn nadoligaidd. Ond i ni yn mynd i fod yn neud yr her yma ble ni'n mynd i fod yn creu siwmper hyll nadoligaidd. I ni'n gweld llawer o siwmperi ryfedd yr adeg yma o'r flwyddyn, fel y gardigan yma sydd fi arno, reit nawr. I chi mynd i ddefnyddio sgiliau llunio sbardun testyn i ddelwedd. Felly yn Express mae da ni testyn i ddelwedd, deallusrwydd artificial, AI, ble ni'n gallu teipio beth hoffen i weld a mae Express yn mynd i gynhyrchu'r ddelwedd na i ni. Felly, i ni yn mynd i ddefnyddio'n sgiliau llunio sbardun, penderfynu beth i ni'n mynd i deipio mwyn creu eich siwmper chi. Testyn ddelwedd a disodlu gwrthrychau o'r stac heinau mwyn dylunio siwmper hyll. Right, nawr, ar gyfer hon, mae angen i chi ddefnyddio'r templed. Felly, mae angen i chi ddod i'r dudalen heriau yma a clicio ar y botwm glas. Iawn, y botwm glas sy'n gweud dyma'r templed. Felly, ar gyfer y weithgaredd yma bore, mae angen i chi gyd i wneud siŵr bod chi'n dod i'r dudalen heriau, y ddolen sy'n sgrolio ar waelod y sgrin, bit.ly/Nadolig 24. A pan i chi'n clicio ar dyma'r templed, mae e'n mynd i agor, dyma ni, fy siwmper hyll i ar y we. Nawr, mwyn i chi weithio gyda hwn, na gyd sydd eisiau chi wneud wedyn, iawn, ar ôl i chi clicio ar y botwm glas, be mae'n gweud, dyma'r templed, bydd e'n agor ar tab, nawr te, chi'n gweld y botwm glas yn y cornel top o'ch ar dde sy'n dweud Remix. Remix. Nw'n i glicio ar hwnna. Nawr te, y reswm y fe'n Saesneg dy fi fyna, Remix, a dwi ddim yn gweud ail gymysgu, yw achos dwi ddim wedi newid iaith Express y Gymraeg eto. Ond mae'n iawn, lle i wneud hwnna ar ôl agor y templed. Felly,
clicio ar y botwm glas, ail gymysgu neu remix, a mae hwnna'n mynd i agor hwnna yn Express i chi. Iawn? Mae wedi agor. Nawr, mae Express yn Saesneg gyda fi, felly i newid Express i'r Gymraeg, dwi just yn clicio right yn y cornel top ochr dde ar yr avatar, y smotyn. Nawr, trwy hwb bydd hwnna'n las golau gyda chi, rhyw fath o siap a'ch glas golau. Cornel top ochr dde. A dwi just yn newid hwnna draw i'r Gymraeg. Nawr, mae siawns go dda bod e'n Gymraeg gyda chi'n barod, achos mae'n cofio beth bynnag oedd yr iaith ddiwetha wnaethoch chi ddefnyddio. Iawn? Felly mae siawns go dda bod e wastad yn Gymraeg gyda chi, ond achos bod fi'n neud y sesiynau yma'n Gymraeg ac yn Saesneg, dwi bob tro'n gofod trwco nôl ymlaen. Reit, unwaith chi wedi newid hwnna i'r Gymraeg, allwch chi gau yr ffenest gosodiadau, a wedyn mae'n ailwytho'n Gymraeg. Right, nawr, fi'n mynd i wneud hwnna to nawr ar yr iPad, i roi bach o amser chi, achos fi'n gwybod bod hwnna'n cwpl o gamau fyna, ond os e. So, cam 1, agor dudalen heriau. Cam 2, clicio ar y botwm glas sy'n dweud dyma'r templed. A wedyn cam 3, pan mae'r templed yn agor, clicio ar y botwm glas eto sy'n dweud ail gymysgu neu remix yn Saesneg. A os nad ych chi wedi newid iaith Express y Gymraeg, cwch chi'n neud e wedyn. Right. iPad. Dewch chi'n gael neud ar yr iPad. Achos mae hwnna'n cwpl o camau pwysig fyna yn y sy'n bwysig ni. Right, dyma fi ar yr iPad. Felly, yr un peth, mae eisiau i fi fynd draw i Chrome. A dyma ni'r dudalen heriau fan hyn. Dyma hi. Sgrolio lawr. A mae'r botwm glas fan hyn, dyma'r templed. Tap ar hwnna. Na fi, a achos bod fi wedi agor Express yn barod, mae'n bwysig bod chi'n agor Express yn barod, mae eisiau cael gwared y peth yma sy'n popo lan ar y gwaelod, tap ar enable all fyna. Na fi, chi'n gweld achos mae'r tybeth o hwnna ar y gwaelod yn cuddio'r botwm glas. Nawr, mae angen bod chi wedi agor Express a mewn gyfnodi Express ar yr iPad cyn tapio'r botwm na. Right, nawr te, lle clicio ail gymysgu'r dyluniad hwn, yr botwm glas na. So chi sylwi ar yr iPad, mae'r botwm glas ar waelod y sgrin. Iawn, le ar y porwr oedd ar y top. Felly, dibynnu falle ar eich Chromebook chi, falle bydd ar y top yn y gwylod, y botwm glas na, ail gymysgu, remix. Tap ar hwnna. Trying to open an application, allow, mae hwnna'n iawn. Mae hwnna'n mynd i fynd nôl o fi. Falle bydd e'n mynd i'r App Store fel hyn, ond y gys rhaid chi'n neud nawr yw neidio nôl i App Express ar yr iPad. A ddyle, dyma ni, ddyle fe just agor y templed i fyny. Abracadabra. Fel na. Iawn. Sorted. Felly, fi wedi gwneud hwnna nawr ar yr iPad ac ar y porwr. Mae rhywun arall wedi gweud, helo, dych chi'n gweld, pwy sda ni ma? Pwy sda ni? Pwy sydd da ni? He, siwmai! Mae By Morris wedi dawn fy neges i ni, a bore da o ysgol ID Hwsen, dosbarth ar onen, blwyddyn 4-5 a 6. Croeso mawr i chi, ffrindiau, yn ysgol ID Hwsen. Siwmai, dosbarth onen, a diolch am ymuno. Right te, nawr te, fi'n barod ar yr iPad, a fi'n nôl i'r porwr yna te, i ni gael mynd mlaen gyda yr her yma. Right, o nage, hwnna'r iPad, switch. Fyddech chi'n meddwl bod fydde, ni'n gwybod fel i wneud hwn ar ôl, chymod, blynyddoedd o wneud y gwersi byw yma. Right, cawn ni, fi'n nôl ar y porwr. Felly nawr, lan ar y top fan hyn ar y porwr, chi'n gweld, mae tabs dy fi. Felly dyma'r dudalen heriau, a dyma Express gyda'r templed ar agor. Iawn. Nawr, y peth cyntaf sy'n angen i chi wneud yw newid yr enw fan hyn, achos mae'n gweud siwmper hyll myredydd. Nawr, a falle bod chi ddim yn moyn creu siwmper hyll. Falle bod chi moyn creu siwmper hyfryd, neu siwmper gynnes, neu siwmper nadolig, falle. Felly, os ych chi moyn newid y disgrifiad sy'n mewn yna, yna ewch amdani, ond yn sicr, dwi ddim yn meddwl bod lot ohono ni gyda'r enw myredydd ar y sesiwn yma bore yma, newidwch yr enw na hefyd. A chi gweld y sgwigl yma fan hyn, i licio hwn, nes i just wneud e o dan fy enw i. Felly, falle bydd eisiau chi i glicio ar y sgwigl, wneud e'n fwy, wneud e'n llai, falle os mae'ch enw chi yn fyrrach na'n enw i, a na fe, fi wedi gosod hwnna fanna. Felly, newidwch y disgrifiad, newidwch yr enw,
A wedyn, mae'n amser arbed y ffeil. Lan y cornel top ochr chwith, dewch i ni gael rhoi enw i hwn. Siwmper Nadolig. Oce, na fe. Iawn, felly dyna'n tasg gyntaf ni yw newid y testyn, rhowch enw chi arno fe, a hefyd newid enw'r ffeil lan y cornel top ochr chwith, fel bod enw'r ffeil yn un synhwyrol. Right, fi'n mynd i neidio draw'r iPad nawr, cyfle i chi gael neud hwnna. Newid yr enw, falle newid y disgrifiad, falle bod chi ddim yn moyn creu siwmper hyll, falle bod chi, a wedyn a rhowch enw i'r ffail. Right te, draw ar yr iPad te i wneud yr un peth. Dyma ni. Right, tap fan hyn, tap mewn yna, a nawr allai newid hwnna i siwmper Nadolig. Na fe, gret. Ailfeintio fe, i ffitio. Na fe. A wedyn lan y cornel top ochr chwith, rwy'n i newid enw'r ffail fan hyn. Sorry, mae sŵn. Pam i fi'n teipio gyda bysellfwrdd y cyfriadur. Na fe. Wedi wneud. Iawn. Felly dyna'ch cam cyntaf chi. Newid yr enw, newid yr disgrifiad, enwi'r ffeil. Reit te. Mae'n amser i ni i arbrofi gyda'r sbardyn ar gyfer y siwmper i hun. Dych chi fi gael mynd nôl i'r porwr. Dyma fi. Reit. Nawr, na gyd sydd eisiau chi wneud yw clicio, chi'n gweld y siwmper hyll yma. Nawr fel nes i gynhyrchu'r ddelwedd yma, fel ydw i wedi cynhyrchu y siwmper a chyfi. A dwi'n cool? Na, dwi ddim yn cool. Na, sa'n meddwl bod e. Ond fel i fi wedi creu hwnna, wel, dewch ni gael clicio arno fe, felly clic ar y siwmper, pawb i clicio ar y siwmper. A draw ar y chwith nawr, fe welwch chi y botwm yma, cynhyrchu delwedd. A mae eisiau clicio fan hyn, a chi'n gweld mae'r icon bach yma yn dangos i fi bod na osodiadau mewn am barod. Felly, os gliciwch chi fyna, cynhyrchu delwedd, a chiwch chi weld beth nes i deipio i gynhyrchu y ddelwedd yna, y siwmper a chyfina sydd â fi. Siwmper wlan hyll gyda llun deinosor a ffrwythau. Right, wel, os ych chi moyn greu'n hyll, bydden ni'n dweud bod y geiriau fan hyn yn y cronfachau yma, deinosor a ffrwythiau, bod chi'n cyfnewid hwnna am falle dau beth sydd just ddim yn neud synnwyr. Dau beth sydd ddim yn cyd-fynd gyda'i gilydd o gwbl. Enghraifft, cech chi roi'r breth fel penguin a pizza. Triwn ni hwnna. Felly, allech chi just cyfnewid y geiriau mewn yn y cronfachau yna am dau beth sydd ddim yn mynd gyda'i gilydd. Dau bartner rhyfedd, dau beth odd sydd ddim wir wneud synnwyr. A dyma ni, mae da fi nawr siwmper, hyll, penguin a pizza. Fyna? Iawn? Mae'r un cool, a bod yn onest. Sa'n meddwl bod un hyll, fi'n meddwl bod un ardderchog. Ond gallech chi arbrofi. Felly, a athrawon, os ych chi'n clywed unrhyw syniadau gwych gan eich dosbarthiadau chi, rhowch nhw lan yn y comments i ni gael gweld pwy sy'n gallu meddwl am y par mwyaf rhyfedd o bethau i roi mewn mynd hyn. Penguin a pizza, dy fi fyna. Nawr, falle bod chi ddim yn moyn i hon i fod yn siwmper hyll. Falle bod chi moyn iddi fod yn siwmper wlan gynnes. Felly, llwch chi roi ansoddau'r arall fan hyn i'r siwmper. So, cadwch yr disgrifiad fel mae just newidiwch y pethau sydd yn y cronfachau, tu fewn y cronfachau, tu fewn y brackets. Felly, dwi wedi newid hyll am gynnes fyna, a wedyn gyda llun, na falle bod fi moyn coeden nadolig a beth a chathod. Mae hwnna'n, diwna ddim mor rhyfedd o gyfuniad ydw e.
Siwmper wlan gynnes gyda chi'n coeden Nadolig a chathod. Arbrofwch gyda beth i chi'n rhoi mewn yn y cronfachau. Triwch cwbl o wahanol bethau mas. Dyma ni. Cool. Cool na. Mae'r gath wedi dringo i ben y goeden. Cool. Mae'r gath yn gwisgo siwmper sy'n edrych fel coeden Nadolig. Mae hwnna'n cool hefyd. Felly, arbrofwch gyda wahanol bethau. Nawr, allu'r ansoddau'r yma hefyd, y siwmper wlan, yn hytrach na ansoddau'r, disgrifio pa fath o siwmper yw. Allech chi fod yn defnyddio lliwiau mewn hwnna. Siwmper wlan glas a gwyrdd. Allech chi ddewis eich hoff liwiau. Esgleiniog. Allech chi drial llwyth o wahanol ansoddeiriau mewn hwnna. Siwmper wlan, glas a gwyrdd gyda chi'n coeden Nadolig chathod. Felly mae'r ail rhan y fe wedi aros yr un peth, ond nawr chi'n gweld mae wedi rhoi fy hoff liwiau i fewn. A dyma ni, mae'r cathod ar y goeden. Cool. Right, felly, arbrofwch gyda hwnna i benderfynu beth yw'ch hoff siwmper Nadolig chi. Dwi wedi cael e-bost, efe rhywun yn gweud siwmai hwnna, neu efe rhywun... Nage, chi'n mo beth? Rhywun yn danfon e-bost i fi am rhyw gyfarfod diflas yma. Felly na, anwybyddu hwnna. Right, dewch chi'n cael mynd draw i'r iPad i wneud yr un peth. Felly cymrwch chi'ch amser nawr yn arbrofi gyda newid y sbardun yna. iPad, right there. Clic. Dyma ni, fi'n ôl ar yr iPad. Right, felly'r un peth ar yr iPad. Tap ar y llun, drawr y chwith, dwi'n dewis cynhyrchu delwedd, a lan o'r top fan hyn nawr allai newid y sbardun. Siwmper wlan, be na i ddweud fan hyn, siwmper wlan, na i fynd am aur a brown. Gyda llun, a be na i wneud fan hyn, dechrau ni gweld, siwmper wlan, aur a brown, gyda llun, be dda i am? Rhywbeth nadoligaidd? Ie, pam lai. Dyn eira. A, be dda i? Dyn eira a... dyn eira... a uchelwydd, mistletoe, ac uchelwydd. Trin ni hwnna. Go. Right, a lawr y gweilo fan hyn bydd e'n rhoi 4 canlyniad i fi. Os nad yw Express yn deall rhyw air Cymraeg sydd ydych chi mewn, allwch chi yng nghanol eich disgrifiad Cymraeg roi un gair Saesneg mewn os ych chi eisiau. Felly os nad yw e'n gwybod beth yw, enghraifft, os na fydde fe'n gwybod beth yw uchelwydd, ond mae dyna ni'n gweld uchelwydd mewn yna, yna allech chi roi geiriau Saesneg mewn hefyd. Ffantastig. Drwylio ar hwnna, hwnna'n cool. Right, felly, arbrofwch gyda hwnna, a ni bron yn barod i symud ymlaen i'r cam nesaf. Gobeithio bod chi'n cael hwyl, fi'n cael llwyth o hwyl gyda hwn yn dylunio siwmperi. Penguin a pizza, o hwnna'n un gred. Ges i hwnna fel awgrym gan un o'r ysgolion ar y sesiwn ddetha, chi'n bod. Felly, os oes da chi unrhyw awgrymiadau o ryw gyfuniadau dwl, yna rhowch wybod i fi beth i chi wedi rhoi. Reit te, a fi nôl i'r porwr te, i ni gael mynd mlaen i'r cam nesaf. Nawr nesaf, mae eisiau i ni nawr i feddwl am ein cynllun lliwiau. Nawr, gan bod fi wedi creu siwmper hyfryd glas a gwyrdd fan hyn, mae lliw y fframen yma sydd o amgylch y siwmper, dyw e ddim yn neud synwyr, dyw e ddim yn gweithio cystel ragor. Felly mae angen i ni nesaf i newid lliw y fframen i un o liwiau i'ch dyluniad chi. Iawn? Felly, dyma beth ni'n mynd i wneud.
bydd angen i chi ddefnyddio'r stac heinau. Nawr, mae'r stac heinau draw ar yr ochr dde fan hyn. A chi'n gweld, o dan eich siwmper chi, mae yna ddau beth yn y lliw melynfrown yma, brown melyn, yn yr lliw yma, lliw mwstar tywyll. Felly mae eisiau ni newid lliw y ddau ohonyn nhw i rhywbeth newydd sydd yn rhan o'ch dyluniad chi. Felly na glicio ar yr petrial yma yn gyntaf. Felly cliciwch ar hwn, yr un sydd yn uniongyrchol o dan y siwmper. Clic ar hwnna. Right. A ni'n mynd i newid lliw hwn nawr o'r melynfrown. Nawr, fi'n gwybod mae Mr Tudur yn hoff iawn o gyfuno enwau lliwiau gyda'i gilydd i greu geiriau cyfansawdd. Felly hwnna i ti, Mr Tudur. Ni'n mynd i newid y melynfrown yma i ryw liw sydd â ni ar y siwmper. Right, felly dwi wedi clicio arno fe yn y stac heinau. A draw ar y chwith, fe welwch chi fan hyn, llenwi, a dyma'r un lliw fan hyn. Nawr, ni'n glicio ar hwnna, a nawr, i ni moyn dewis lliw sydd ar y siwmper. A'r ffordd i ni wneud hynny yw i glicio ar yr pipet. Y pipet. Signwr dŵr, eyedropper, maen nhw'n galw hwn yn Saesneg, pipet. Iawn? Clicio ar hwnna, a gewch chi'r cylch yma yn ymddangos. A gyda'r cylch yma, chi'n gallu hofran dros unrhyw ran o'ch dyluniad chi, a dewis lliw. A chi'n gweld, y lliw fydd beth bynnag sy'n reit yn y sgwar canol na yn y cylch. Mae cylch ydych chi, a mae sgwaryn reit yn y canol. Felly falle bod fi moyn yr gwyrdd golau yma, fi licio'r lliw yma. Felly ai am yr turquoise yma. Gwyrddlas. Clic ar hwnna. Iawn, a beth sy'n digwydd yw, dyna ni, mae wedi newid lliw yr petrial na i'r lliw na nes i ddewis o'r siwmper. Wel nawr, i ni moyn wneud yr un peth i'r fframyn yma sy'n tu ôl i'r petrial. Iawn, y fframyn yma sy'n siap cwmwl. Felly, ni'n mynd i wneud yr un peth, clicio ar y stac heinau, clic, a mae wedi dewis hwnna. Nawr, y tro yma, does dim llenwad ar y chwith fan hyn. Be sy'n rhaid ni wneud yw mynd i'r effeithiau yn y restr fan hyn. Effeithiau. A wedyn, chi'n gweld, mae yna effaith deilyw yn y fe. Clicio'r personol fan hyn. Nawr te, a dyma'r lliw nawr, yr melynfrowna oedd da ni fan hyn yn y cysgodion a'r amlygu. A be ni'n wneud yw defnyddio'r pipet nawr, a ni'n mynd i ddewis y lliw sydd ar y petrial. Felly, clic, dod draw i'r petrial yma, ni'n newid i liwau, dewis hwnna, a na fe. I ni wedi newid lliw y fframyn. Nawr, oedd y lliw na fan hyn, chi weld yn y cysgodion a'r amlygu, ond dim ond yn y cysgodion oedd angen i fi newid yna, dim angen i fi newid yr amlygu hefyd. Os mae chi ddim yn bihafio, falle bod eisiau chi newid y ddau ohonyn nhw sydd ddigon hawdd, fel yna. Iawn, felly dyna'r cam nesaf chi yw newid lliw yr petrial a'r fframyn sydd tu ôl i'r siwmper i liw addas, un o'r lliwiau sydd da chi ar y dyluniad. Right, draw i'r iPad te. Nawr, ar yr iPad, digwydd bod nes i ddewis air a brown fel lliwiau. Felly, dyw'r lliw y fframyn a ddim yn rhi-wael ydw e mewn gwirionedd. Mae fe'n gweithio yn iawn a dweud y gwir, ond jyst er mwyn dangos y broses i chi, na i newid e beth bynnag. Iawn. Felly, be fi'n mynd i wneud yw mynd i'r stac heinau, cofiwch, a fi'n sgrolio lawr ar y stac heinau draw fan hyn ar ochr dde, a o dan y siwmper dwi'n dewis y petrial melynfrown na yn gynta. Iawn, a nawr draw ar y chwith, dwi'n mynd i fynd i'r llenwad, tap ar llenwi, ac eto dwi'n defnyddio'r pipet. A dwi'n llusgo'r pipet, chi'n gweld, dwi'n llusgo fe amgylch fan hyn, un o'r lliwiau. A fi am yr hifen yma. Na, dwi'n mynd i fynd am yr air yma ar yr llewis. Mae wedi mynd am frown. Chbo be, mae'r brown na'n iawn hefyd. Right, a nawr, mae eisiau gwneud yr un peth i'r fframyn. Felly draw yn y stac heinau, tap ar y fframyn. Cofiwch, mae rhaid ni ddod lawr i'r effeithiau, mynd i'r rhaid deilyw,
newid y cysgodion yn gynta i'r... Na fe. A sa'n meddwl bod angen, ond ma'n fi newid yr amlygu hefyd, just i fod yn saff. A na fe, mae hwnna wedi newid draw fyna ar yr iPad hefyd. Right, oedau fyna fyned, mae rhywun wedi anfon e-bost i fi, efo rhywun ar yr wers i fi, neu nage, cyfrarfod arall. Di ar annwyl. Sa'n mae'n mynd i gyfarfod? Right, iawn, a'i nôl i'r porwr. Nawr te. A ni ddim yn bell bant o fod wedi gorffen fan hyn nawr. Nawr, os i chi wedi newid lliw eich fframen a'ch petriol chi i liw golau, fel dwi wedi gwneud fan hyn, falle bod eisiau newid lliw yr ysgrifen. Iawn, achos mae'r fframen gyda fi yn las golau, yn dwi? A mae'r sgrifen yn wyn, felly mae angen i fi gael sgrifen D, dwi'n meddwl fan hyn. Felly, lle chi ddewis pa bynnag liw chi moyn. Falle ai am y glas tywyll yma fan hyn. Felly, clic ar y testyn a'r lliw'r llenwad. Felly, os ych chi'n hapus gyda'r gwyn, mae hwnna'n iawn. Achos ar yr iPad, mae'r brown tywyll na gyda'r testyn gwyn yn gweithio'n berffaith. Felly, dwi ddim yn mynd i newid e. Ond fan hyn ar y porwr, mae angen i fi newid e o'r gwyn. A dwi'n mynd i fynd am y glas tywyll yma. Ie, mae hwnna'n hyfryd. Nawr, beth allwch chi gyd newid yw'r ffont os ych chi eisiau. Nawr, ar hyn o bryd mae ar y ffont bricolage grotesque yma. Ond, chymod, allwch chi newid hwnna i ffont arall. Felly, cliciwch fan hyn, allwch chi sgrolio drwyddo, dewis rhywbeth arall, dewis rhywbeth sy'n edrych tym bach yn fwy nadoligaidd, felly os ych chi eisiau, neu jyst ffont i chi'n hoffi, ffont sydd yn adlewyrchu eich personoliaeth chi. Felly, sgroliwch drwyddo, chi'n gweld, welwch chi enghraifft o bob un o'r ffontiau. Fi'n licio hwn, Fuzzy Bubbles. Fuzzy Bubbles Bold. Di hefyd licio Gilbert na, mae hwnna'n un cool hefyd. A Gloria Hallelujah. Wel, mae yn Nadolig, I am Gloria Hallelujah. Dwi'n meddwl. Efe llawysgrifen angel yw hwnna? Pwy awyr. Right, siwmper Nadolig, Meredydd. A wedyn falle bydd eisiau chi ailfeintio pan i chi'n newid ffont, achos mae gwahanol ffontiau a mewn gwahanol feintiau. A falle mae hwnna'n meddwl bod rhaid chi symud eich llinell donog. Chi'n beth? Na i ddod ar linell donog i'r top. A wedyn mae hwnna'n haws i fi i symud eddi le. A wedyn, unwaith mae fe yn i le. Unwaith mae yn i le. A lle symud yn ôl tu ôl i'r testyn. Fel na. Ia. Great. Iawn. Felly fi wedi newid y ffont. Fi wedi newid lliw y ffont os oes angen. A mae hwnna yn dod mlaen yn gret. Right, draw i'r iPad te, i gael neud hwnna. Nawr beth yw'ch hoff ganeuon Nadolig chi? Beth yw'ch hoff can Nadolig i chi wedi bod yn paratoi ar gyfer, ydych chi wedi cael gwasanaeth Nadolig, ydych chi wedi cael sioe Nadolig, beth yw'r gan orau? Beth yw'r un mae pawb yn canu drwy'r amser achos chi wedi bod yn ymarfer eisiau gwmynt, ydych chi'n canu fe mas ar y iard, ydych chi'n canu fe amser cynno, ydych chi'n canu fe amser cyfrestru. Pa ganeuon neu sioiau Nadolig, neu beth i chi wedi bod yn neud yn eich ysgol chi ar gyfer adeg y Nadolig. Rhowch o bod i fi yn y chat. Rhowch o bod i ni gyd, beth i chi wedi bod yn neud ar gyfer y Nadolig. Right, iPad, fi'n hapus dy'r gwyn, mae'r gwyn yn gweithio'n gret, sy'n eisiau newid y lliw, ond dwi'n mynd i newid y ffont. Chi tap ar y testyn, a dwi'n mynd i fynd i gweld y cyfa fan hyn. Fi yn licio ni, defnyddio'r un hefyd, mae'n dangos y ffont. Licio hwnna. Dangos y ffontiau yn fawr yn eis pan i chi'n mynd i gweld y cyfan. Na fe, fel hyn. Dewch chi sort o sgwigl mas, felly dewch chi fi gael mynd ar sgwigl i'r top. Na fe. A symud ei ddi le, a wedyn dod nôl o fe o dan y testyn. Ie, fel na. Gret. Right, draw i'r porwr. Beth sy'n ni ar ôl i wneud? Wel, mae dan ni 2 gam ar ôl. Sef, mae eisiau newid lliw y cefndir, o bosib, a hefyd ydy ni moyn cyfnewid yr ser melyn yma sydd da ni ar dyluniad. Gewn ni weld. Right, nawr, y cefndir. Nawr, pan ych chi'n clicio ar y cefndir, mae e'n dangos bod e ar glo. Chi'n gweld, mae yna padlock, mae clod yn ni fan hyn.
Felly, mae angen i ni ddatgloi y cefndir os i ni moyn newid I liw e. Right, nawr I wneud hynny, na gys eisiau chi wneud yw de-glicio, right click, ar y cefndir. Nawr, os ych chi ar Chromebook, mae hwnna'n golygu clicio gyda 2 fus ar y trackpad. A cadwch y 2 fus ychydig ar agor, fel bod chi'n gwneud arwydd heddwch, peace man. A wedyn cliciwch ar y trackpad gyda'ch 2 fus ar agor fel yna. A mae hwnna'n agor yr ddewislen yma I fyny. Neu os ydych chi, botymau chwytho D, yna D glicio, right click I ddatgloi. Ar yr iPad, ni'n pwyso'n hir arno fe. Dalan bus lawr yn hir, dala fe lawr am ychydig eiliadau, a bydd hwn yn ddangos. Na ddangos hwnna chi ar yr iPad nawr. Felly datgloi yr haen gefn yma. A dwi'n hoffi'r haen gefn yna, achos mae ni, mae'n edrych fel gwlan yn dweud. Mae gweiad siwmper fyna. Ond dwi'n moyn newid y lliw, achos mae mewn rhyw wyrdd tywyll, sydd ddim cweit yr un gwyrdd a bys da fi ar y siwmper. Felly nawr bod fi wedi datgloi allai glicio ar hwnna, a eto ni'n mynd I fynd i'r effaith deilyw. Felly clicio ar effeithiau, mynd i'r personol fan hyn yr deilyw, clic fyna. Nawr te, gadwch y gysgodion yn ddi, mae hwnna'n iawn, a chi'n mynd I newid beth bynnag yw'r lliw amlygu. Clic ar amlygu, cydio yn y pipet, a just triwch cwpl o wahanol liwiau. O na, mae hwnna'n rhy dywyll. Triwch cwpl o wahanol liwiau o'ch dyluniad chi. I chi gael gweld beth sy'n gweithio orau. Yna bach rheole. Mae hwnna'n neis fel yna. Na fe? Hapus iawn gyda hwnna. Iawn? Felly newid lliw o'r amlygu ar y cefndir I un o'r liwiau eich siwmper chi. Right, draw I wneud hwnna ar yr iPad, te. Dyma ni ar yr iPad. Tap ar y cefndir, a nawr I ddatgloi, mae eisiau fi I bwyso'n hir. Long press, gwasgu'n hir. A nawr, dyma ni datgloi. Right, a nawr allai fi mynd i'r effeithiau, deilyw, mynd i'r amlygu, a dewch I fi gael dewis lliw. Na, dim hwnna. Rhywbeth chydig mwy golau na hwnna, falle. Na, dim hwnna chwaith. Iawn, falle bydd eisiau chi drial mwy nag un. Na fe. Gwych. Perffaith. A gewch chi liw sy'n chi'n bod yn towno mewn, yn cyfateb, yn cyfuno yn hyfryd gyda lliwiau eraill, achos mae nhw'n liwiau, wrth gwrs, sydd ar eich siwmper chi yn y man cyntaf. Right, ni bron iawn o ben, na gyd sy'n eisiau gwneud nawr yw cyfnewid y ser yma. Felly, I fi mynd I fynd nôl i'r poror. Nawr mae 2 wahanol math o seren dyn ni fan hyn. Mae yr un yma, yr un gyda, chi'n bod, sawl pwynt, gyda'r pwyntiau yma I gyd, mae hwnna'n ddelwedd, mae hwnna'n lun I ni'n gallu swapo, cyfnewid am un arall. Ond mae hwn yn siap, mae'r un yma, y seren fach gyda 4 pwynt, yn siap. Felly gyda'r seren fach, fi'n mynd I newid hwnna I liw o'n aliniad I. Felly draw'r chwyth, mynd I llenwi, a just dewis lliw o'r dyluniad. Felly'r gwyn golau yma. Ie, na fe. A wedyn mae un arall ydych chi fan hyn. Dim ond 2 o rai bach yma sydd. Iawn? A dwi'n mynd I ddewis yr un lliw, felly lle ddefnyddio y pipet a mynd i'r seren gynta, dewis yr union liw na. Na fe. Lle mae'r 2 seren fach yn rwydd, ni just yn newid I lliwiau nhw. Ond gyda'r ser yn fwy, I ni'n gallu I cyfnewid nhw am bethau eraill. Felly falle bod chi moyn plieira, neu falle bod chi'n moyn gwahanol seren. Falle bod chi moyn coed Nadolig, falle bod chi moyn dyn eira. Sa'n gwybod. Nawr, be fi'n neud yw clicio'r un cyntaf fan hyn, clic, a lan ar y cornel top ochr chwyth, o dan y gair delwedd, cliciwch ar yr eicon yma fan hyn, disodli. A fi'n mynd I ddisodli fe gyda ased dylunio. Ased dylunio. Nawr gyda llaw, os ych chi'n hoffi'r ser sy'n na, sdim rhaid I chi wneud hwn, iawn? Sdim rhaid I chi newid hwn o gwbl, fi'n siŵr bod, mae'n nyluniad i'n edrych yn hyfryd gyda'r ser melyn na, allan ni just stopio fan hyn. Felly, sdim rhaid I chi wneud hwn o gwbl, allan chi just adael y ser fel maen nhw. Ond os chi moyn y cyfnewid nhw, dyma beth ni'n wneud. Right, a nawr dwi'n mynd I fynd chwilio fan hyn felly am rhywbeth fel snowflake. Oh, great.
A fan hyn nawr, allai ddewis, chymod, un o'r plier yma. Rhywbeth yna. Hyfryd, hyfryd, hyfryd. Clic ar hwn, a dwi'n gwneud yr un peth to. Dwi'n mynd i fynd lan, le mae'n dweud delwedd, clicio ar yr icon yma, disodli o'r asedau dylunio, bydd y chwiliad Snowflake yna dal na, a allech chi ddefnyddio'r un, ond chi'n bod beth, pam lai, a i am wahanol blien eira bob tro. Gret. Lawr fan hyn, disodli o, na fe, a i am hwn y tro yma, na, hwnna ie, a wedyn yr un ola fan hyn, disodli o, asedau dylunio, o, ie, mae'r tri bach yma fan hyn. Na fe? Iawn. A chi gweld pa mor hawdd yw e fan ai, jyst newid naws eich dyluniad chi gan ddefnyddio disodli a dewis asedau dylunio gwahanol. Ond fel ddwedais i, allech chi yn hawdd iawn adael hwnna fel mae e gyda y ser melyn. A chi'n gwybod beth? Draw ar yr iPad, na'n union beth i fi'n mynd i wneud. Fi'n mynd i adael e fel mae e. Mae'r ser melyn na'n mynd yn neis gyda'r lliwiau sydd â fi, felly fi'n mynd i adael nhw i fod fel maen nhw. Mae croeso i chi wneud yr un peth hefyd. Right, wel, i ni wedi gorffen yn her gyntaf ni. Fel arfer, os i chi moyn rhannu'r rhain, mae ydych chi lot o ddewisiadau, llwch chi lawrlwytho, defnyddio'r eicon lawrlwytho fyna, llwytho i lawr, neu rhannu os i chi moyn cyhoeddi hwnna i dolen gweld yn unig, neu allwch chi clicio rannu a rhoi fe mewn ar rhywbeth fel Google Classroom, Microsoft Teams, os ych chi'n defnyddio rheina. Draw ar y porwr, mae e'n union yr un peth, lan yn y cornel top ochr dde, mae ydych chi lawrlwytho, PNG, neu PDF os ych chi'n meddwl argraffu, a wedyn rhannu fan hyn, allwch chi roi mewn yn syth i Google Classroom neu Teams fan hyn, neu cyhoeddi dolen gweld yn unig mwyn cyhoeddi eich siwmper hyll, neu brydferth, beth bynnag chi wedi creu i'r we. Right, gret. Wel, am ddechrau ardderchog, un sesiwn ni, neu hanner ffordd drwyddo. Cofiwch athrawon os gewch chi gyfle os chi'n gwylio hwn ar YouTube. Mae'n help enfawr i ni os ych chi yn hoffi y fideo yma. Felly, os allwch chi just clicio hoffi ar y fideo ar YouTube, a os nad ydych chi wedi'n barod tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Ddigidol, mae hwnna'n helpu ni i gadw'r sesiynau byw yma i fynd yn dragwyddol gobeithio. Felly, hoffi a tan ysgrifo i'r sianel fyna, bydde hwnna'n lot fawr o help. Right, nawr te, i ni yn mynd i fod yn symud ymlaen un her nesaf. Felly, dewch chi gael mynd nôl i fan hyn. Nawr, i'r her nesaf, bydd angen i chi fynd nôl i'r dudalen heriau. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y tab yma fan hyn, a mae hwnna'n mynd nôl â fi i'r dudalen heriau. Sgrolio lawr, a dyma ni her 2. Och, a fi. O, na olwg ar gymeriad sydd yn ni fan hyn. Di ar annwyl mi, dychrynllid, pidwch y sôn thai. Right, her 2, i ni'n mynd i fod yn dysgu am draddodiadau nadoligaidd gwahanol ar draws y byd ac yn creu fideo syml. Fideo syml. Felly ni'n mynd i ddefnyddio sgiliau creu fideo syml mwyn rhoi gwybodaeth am wahanol draddodiadau nadoligaidd ar draws y byd. A rybydd i chi, mae'r cymeriad dychrynllid yma fan hyn yn un ohonyn nhw. Felly, i wneud hwn, i ddysgu chi agor y ddogfen wybodaeth. Felly, ar y porwr, just cliciwch ar y bottom glas, dogfen wybodaeth, a mae hwnna yn mynd i agor y doc yma lan i chi. Dewch chi fi gael mynd yn fwy fan hyn, fel bod chi'n gweld. Dyma ni. A dyma ni wybodaeth am 4 gwahanol draddodiad nadoligaidd ar draws y byd. Iawn? Draw ar yr iPad, i agor y ddogfen na, dych chi'n gael just neidio nôl draw i Chrome, neu ble bynnag i chi safari. Right, nawr ten, lle gair hwnna. Right, sgrolio lawr, dyma ni, her 2. Nawr, allwch chi tapo dogfen wybodaeth, ond os nad yw app Google Docs gyda chi ar eich iPad, chymod, siawns gyda falle bod ddim, yna bydd e'n gofyn i chi lawrlwytho fe. Os dim angen i chi gael app Google Docs i agor hwn ar iPad. Na gyd sy'n rhaid chi'n neud yw gwasgu'n hir ar y botwm yma. Okay? Gwasgu'n hir, pwyso'n hir ar y botwm, a dewis yr un cyntaf yna, open in a new tab. A mae e'n neud yr un peth am beth sy'n digwydd ar yr porwr, mae jyst yn agor e ar
Chrome neu Safari neu beth bynnag chi'n defnyddio. Iawn, felly, sdim angen iddi chi agor hwn yn app Google Docs. Os ydych chi wedi, a mae'n gweithio'n iawn, wel popeth yn iawn, ond sdim rhaid i chi agor yn yr app. Iawn, pwyswch yn hir ar y botwm yma, open in a new tab, a mae'n neud yr union beth sy'n digwydd ar y porwr. Ar y porwr, pan ni'n clicio ar y botwm na beth sy'n digwydd beth bynnag, mae'n agor mewn tab arall. Right, mlaen â ni. Right, nôl y fi i'r porwr, dyma fe, a dewch i ni gael clatio mante ar greu yr dyluniad yma. Right, dyma fi de, a fi nôl i Express, dyma Express fan hyn, a dwi'n mynd i fynd nôl i y dudalen cartref. Felly dyma Express, i fynd nôl i'r dudalen cartref, just clic ar yr eicon Adobe Express yn y cornel top ochr chwith. Na fe. A ni nôl ar dudalen cartref Express. Nawr, mwyn creu fideo, dyfalwch beth i ni'n gwasgu mwyn creu fideo. Ie, chi'n iawn. Ni'n gwasgu ar y deilsen oren sy'n dweud creu fideo. Felly cliciwch ar creu fideo mwyn dechrau creu fideo. No way. Ie, wir. Iawn, felly dyma ni. Nawr, dyn ni ddim yn moyn hwn, os mae hwn yn agor lan i chi, rhyw hydlyddion, cau hwnna, so moyn hwnna, dim diolch yn fawr. A dwi ddim yn moyn y templedi yma, chwaith, chi'n gweld templedi ar agor. Felly, na i glicio ar yr X fan hyn i gair templedi, dim diolch yn fawr, bant a ti. Right, a dyma ni'n gweithio ar ein fideo. Right, y peth cyntaf ni moyn neud yw, ni moyn teitl, iawn? Rhywbeth fel Nadolig ar draws y byd. Dde hwnna'n deitl perffaith ar gyfer hwn. Nadolig ar draws y byd. Right, felly, cyn i ni roi'r teitl na, ni moyn meddwl beth sy'n mynd i fod yng nghefndir y dudalen, beth sy'n mynd i fod yn y cefn. Nawr, allan ni roi llun, ond gan mai fideo yw hwn, dewch ni gael chwilio am fideo. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith. Cyfryngau ar y chwith. Clic. A lan ar y top, dwi'n mynd i fynd i fideos. Iawn, dwi'n mynd i chwilio fideos. A fan hyn le mae'n gweud chwilio fideo, dwi'n mynd i deipio mewn hyn beth hoffen ni. Nawr te, allan ni roi just y gair Christmas mewn, Christmas. Ond, chymod, wel, dewch ni gael trial. Beth i fynd i gan? Dwi'n mynd i 2,194 o wahanol fideos. Ond mae rai ohonyn nhw fel, chymod, mae rai ohonyn nhw'n eitha prysur. Iawn? Mae nhw'n greit, do. Mae nhw'n greit. Ond, chymod, mae dim lle i destun, really, ar rai ohonyn nhw. Felly, allech chi chwilio am Christmas background. A mae hwnna yn tynnu rhyw 1,000 o'r fideos allan. Iawn? Dal dych chi 1,389. Ond chi gweld nawr, mae rhain yn mynd i fod yn rwyddach i roi testyn o'i blaen nhw. Does dim pethau rhy brysur yn mynd mlaen arnyn nhw. Gred. Felly, ni ddewis un ohonyn nhw. Os chi'n hofran drosto fe gyda'ch llygoden, yna bydd yn dachware'r fideo i chi hefyd. Chi'n gwybod be, fi'n dwlio'r hwn, achos bydd y testyn, bydd yn sgrifen i'n gallu ffitio ar y bwrdd gwyrdd na fyna. A mae'r goleadau fflachio amgylch, felly fi wni fynd o hwnna, dwi'n meddwl. Hwnna'n gred. Clic, a dyna fe wedi gosod hwnna ar yr olygfa i fi. Os i fi'n clicio nawr i chwarae, play fan hyn, dyna ni fi'n chi gweld y fideo yna, sydd yn wych. Right, draw i'r iPad i wneud yr un peth. Mi ar iPad, chi'n cael neidio nôl draw i App Express. Cofiwch chi fynd nôl i'r dudalen cartref, i ni jyst yn tapio ar yr eicon cornel top ochr chwith, logo Express na fe, a i ni nôl ar dudalen cartref. I ddechrau prosiect fideo newydd, dwi'n tapio ar creu fideo, deilsen oren, a dyma ni yn barod i fynd. Dwi ddim yn moyn y templedi, felly na gau fideo, y templedi fideo na lawr, a nawr allai fynd ar y chwith i cyfryngau, fideos, a chwilio mewn yn hyn, chwilio fideo. Right, nawr te. O, chi gweld, nawr, chi teipio mewn yn Christmas background, Christmas background. Chwilio. A ie, 1,389 o ganlyniadau gyda fi fyna. Nawr te, a i am rhywbeth gwahanol trwy'n ar un staf i fyna.
Chymod, lle bron unrhyw un o'r ein weithio'n iawn. Pain a i am te. Pain. Right, dyr yna ne. Mae eisiau ti ddewis un o'r. Mae pawb yn aros. OK, right. I know on the top. Pain. Hon, i'n lygo'r plier yma. Yeah, hyfryd. Lovely. Right. Nôl i'r porwr i ni gael ychwanegu testyn. Dyna fe ni'n mynd i gyntaf yw ychwanegu testyn text. Iawn. Felly, draw'r chwydd i fi mynd i glicio ar testyn sydd o dan cyfryngau fan hyn. Testyn. A fi mynd i ddewis ychwanegwch eich testyn. A fi teipio fan hyn Nadolig ar draws y byd. Nawr te. Lot o bethau allwn ni newid gyda'r testyn yma. Allwn ni newid lliw y testyn. Allwn ni roi amlinell iddo fe. Outline, amlinell. Allwn ni hefyd ddewis cynllun testyn, os ydyn ni eisiau, o'r bottom canol yma. Allwn ni newid yr alunio, os ydych chi eisiau. Lot o wahanol bethau. Peth cyntaf fi'n mynd i wneud newid lliw y testyn yma, felly na i newid i, dwi'n meddwl bod fi'n newid am testyn gwyn, ie, na fe. A dwi'n mynd i wthio hwn, defnyddio'r ddolen hir yma fan hyn i wthio'r blwch testyn, fel bod e'n torri fe i wahanol linellau. Right, mae hwnna'n ffitio wych. Licen i ganoli fe, achos ar hyn o bryd mae'r linell gyntaf na chi'n gweld draw i'r ochr chwith. Felly, llwch chi ddefnyddio'r botwm alunio sydd fan hyn. Lunio i'r canol, lunio'r dde, lunio'r chwith. Cyfiawnhau. Chwith, canol, de, cyfiawnhau. Felly, canol dwi eisiau, na fe, fel na. Twtri fawr, na fe. Iawn, mae hwnna ddechrau da. Nawr edrych ni gael meddwl am ffont. Felly eto fi'n mynd i glicio ar gweld y cyfan fan hyn, y ffontiau argymhellir. Right, os un o'r rhain neidio mas at ei fel rhyw ffont nadoligaidd. Neis. A hwn yw'r ffont fyddai'n defnyddio ar gyfer gweddill y fideo. Fi'n cael hwnna. Ydw, neis. Gret. Nawr, pan ych chi'n newid ffont, fel gyda'r wythgaredd gyntaf, falle bod rhaid chi addasu eich bocs, siap eich bocs, maint eich bocs. Nawr bod fi'n neud na, falle bod eisiau gwthio fe, falle bod tair llinell yn mynd i weithio'n well i'r ffont yma, yn hytrach na 2. Ydy, mae hwnna yn gweithio neis. Amlinell, pamlau, na i ddod lan ar trwch yr amlinell. Mae wedi dewis y lliw llwyd yma, sydd ddim yn gweithio'n gret, ydw e? Felly, na i glicio fan hyn, beth am ddewis falle un o'r lliwiau sydd da ni ar y dyluniad, fel y gwyrdd tywyll yma ar... na fe. Gret. Mae hwnna'n edrych yn wych, hoff iawn o hwnna fe ar gyfer yr olygfa gynta. Right, draw i'r iPad na'r te, i wneud yr un peth. Mae e-bost arall wedi dod. Mae pob e-bost hyd yn hyn wedi bod yn gyfarfod, a mae hwnna'n hefyd. Man, OK. Fy'n yn gyffroes yn meddwl ysgol yn dweud helo yw bob tro a rhywun yn trefnu rhyw gyfarfod. Right, iPad, dyma ni. Testyn. Y chwydd, testyn. Ychwanegwch eich testyn. A dyma ni te. Nadolig ar draws y byd. Iawn. Nawr. Dewch i fi gael wneud hwnna'n fwy. Am just 2 linell tro hyn, fwy to. Eto, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ganoli hwn. Defnyddio'r botwm alunio yma. Na fe. Na le, ffont. Dear me, mae eisiau gweithio ar y ffont yma. Mae eisiau ffont llawer gwell na'r Source Sans. Right. Pa un sy'n edrych yn nadoligaidd? Fi'n licio hwnna.
Yna'n ffont cool. Beth yw enw'r ffont na? Time Machine. Waw, cool. Mae hwnna'n brill. Ie, na'r un am eddi. Lic'r ffont na. Weiren fach. Nawr, ar gyfer hwn, llai wneud y ffont yma, tipyn yn fwy na llai. A dwi'n meddwl bod y D yn gweithio yn iawn ar gyfer hwn. Ond dwi hefyd yn mynd i roi am linell, a beth am I fi roi am linell wen? Ie, mae hwnna'n effaith neis, yn dwi? Testyn D am linell wen. Right, wel mae naws hollol wahanol dy fi nawr ar yr iPad a'r poror. Chi dewch i ni gael mynd nôl i'r poror te, i ni gael rhoi gwybodaeth am yr traddodiad cyntaf ar draws y byd. Felly, draw a fi i'r doc sydd â fi ar agor lan fan hyn. A dyma ni, dyma'r llun dychrynllyd yma. Yn Awstria, mae Krampus yn chwilio am blant drwg. Mae cymeriad o'r enw Krampus yn chwilio am blant drwg. Yn Awstria, a rhannau o'r Almaen, achos mae'r Almaen a Awstria yn ddwy wlad cyfagos, Sant Niclas, Sion Corn, yn rhoi anregion i blant da. Okay? Wel, mae hwnna'r un peth a fan hyn. Ond, dyma ble maen nhw'n wahanol. Yn Awstria, Sion Corn dod anregion i blant da, ond mae Krampus sydd yn hanner dyn, hanner gafr, di'r anwyl, yn dod o gwmpas i chwilio am y plant drwg. Nawr, pidwch a phoeni, dyw Krampus ddim yn gymeriad go iawn, dim ond rhyw fath o joc yw Krampus. Iawn, fel mae fod yn hwyl. Chydig fel y Mari Lwyd, sy'n traddodiad dyn ni yng Nghymru, y Fari Lwyd. Felly mae rai mannau yn Awstria, mae dynion yn gwisgo fyny fel cymeriad brawychus ac yn gorymdeithio trwy'r strydoedd, yn mynd trwy'r strydoedd. Iawn. Wel, pan o'n i'n ymchwilio i hwn, o'n i ddim yn meddwl gelen ni hyd i lun o Krampus, ond, chi'n gwybod beth? Mae yna luniau o Krampus, mae yna rhyw 4-5 llun o Krampus yn Express. Dim fideos, diolch byth, neu fydden ni ddim yn cysgu yno. Right, nawr, mae eisiau ychwanegu golygfa. Felly, lawr fan hyn ar y linell amser, dwi'n mynd i glicio ar y botwm sy'n dweud ychwanegu golygfa. Clic. A dyma'r olygfa newydd. Right, nawr, i ni'n mynd i ychwanegu y llun yn union yr un ffordd a wnaethon ni ychwanegu y fideos just nawr. Clicio'r cyfryngau ar y chwith. A tro yma dwi'n mynd i lluniau a chwilio am Krampus. C-yr-A, p i gwmpan ys. Dim ws. Krampus. Krampus. A mae yna bed... Ycha fi. Falle bod chi wedi pigo lan ar ffaith bod fi ddim yn licio pethau sy'n rhoi ofon i fi. Right, a ddewis un o'r rhain, a dyna fe wedi mynd mewn fyna. Iawn, felly mae'r llun mewn. Nawr, be fi'n ei wneud nawr yw just llenwi y cynfas gyda hwnna. A roi'r llun na o Krampus. Ycha fi. Ar yr olygfa. O, fi wedi cael e-bost. Dage. Rwy'n nhw'n gofyn cwestiwn am sesiwn prawn mae hwnna. Right. Wel, diar. Na fe. Fi wedi rhoi'r llun mewn. Felly nawr mae eisiau ni roi gwybodaeth am y traddodiad ycha fi yma. Felly be fi'n ei wneud yw, fi'n mynd i ddefnyddio'r blwch testyn yma sydd fi ar yr olygfa gyntaf, achos fi wedi gweithio'n galed i greu'r testyn yna, ynddo fi. Felly, dewch i ni gael clicio ar fe. Felly, dwi wedi dod nôl i'r olygfa gyntaf. Nawr, fel i fi dod nôl i'r olygfa gyntaf, yw llusgo'r pen chwarae. Y linell ddi yma, nôl i'r olygfa gyntaf. Right. A nawr, allai glicio ar y testyn, clic, a wneud copi. 3 dot, copio. Dwi'n draw ar pen chwarae, linell ddi nôl at o Krampus ycha fi. A fan hyn nawr, i fi yn mynd i lido hwn. A mae 2 opsiwn ydych chi gyfer glido. Allwch chi ddefnyddio Ctrl-V ar eich bysellwr, dal ar lawr Ctrl, a wedyn tra bod chi'n gwasgu Ctrl i lawr, gwasgu V gyda fe. Neu deglicio, right click, neu chymod y tric na ar y Chromebooks 2 fus gyda'i gilydd a chydig yr agor, i just, dyma ni, a glido.
A na fe, mae da ni hwnna nawr mewn man hyn. Dwi'n meddwl mai Control V yw'r beth rwyddau i wneud, byddai ni'n dweud. Control V byddai ni'n dweud yw'r beth hawsau i chi wneud. Right, nawr te, fi'n mynd i just ailfeintio'r blwch testyn yma nawr, achos i ni'n mynd i'r newid y testyn yna i y pennawd yma, Awstria. Krampus yn chwilio am blant drwg. Right, felly draw i'r doc, copio hwn, Control C, llusgo dros dy fe gyda'r llygoden, clic y drag, Control C i wneud copi o y testyn yma. Nôl i Express, a nawr te. Dwi'n mynd i glicio mewn hyn, a wedi llusgo draws hwn. Iawn, llusgo dros hwn. A wedyn Control V, a na fe, mae wedi glido'r testyn yna mewn. Right, nawr te. Falle bod eisiau chi wedyn ni ailfeintio, symud pethau o amgylch. Ydych chi moyn ei gyd ar un linell, ydych chi moyn ei ar ddwy linell. Llai am ddwy linell fel yna. Fel yna. Gret. Pan fi'n gweud gret, fi'n meddwl, fi, mae hwnna'n rhoi lot o ofon i fi. Ond, chi'n modd yn meddwl. Right, na fe, mae hwnna da fi wedi wneud. Right den, dechrau fi gael wneud y camau na draw ar yr iPad. Right, dyma ni yr iPad. Chi dwi'n ychwanegu golygfa lawr yn yr llinell amser, tap ar y plus bach na fyna. Dyma ni. A dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, lluniau, a chwilio am Krampus. Oops, dim o. C-R-A-M-P i gwpan ys. Chwilio. A dyma ni, fi. A tap ar hwnna, a gosod fel cefnir y dudalen, neu jyst llenwi'r dudalen gyda'r llun o Krampus. Right then, llusgo nawr te'r pen chwarae lawr fan hyn yn y llinell amser, nôl i'r olygfa gynta. A fi'n mynd i wneud 3 dot, copio'r testyn. Nôl ar llinell amser, y pen chwarae i'r olygfa newydd. A dala mis i lawr, gwasgu'n hir, glido. Na fe. Right, na i ailfeintio nawr, achos fi'n gwybod bydd ddim eisiau'r testyn mor fawr yna. Right, rhywbeth fel yna, iawn. Right, dechrau ni gael newid nôl i Chrome. A dyma fe fan hyn. A nawr allai bwyso mis i lawr a llusgo dros yr linell gyntaf yna. Copi. Nôl i Express. Nawr te, ar yr iPad, tapiwch dwywaith ar un o'r geiriau yma, a nawr llusgwch i ddewis ei gyd. Nawr, i wneud y glido, paste, beth sy'n angen i chi wneud yw, chi gweld y botwm fan hyn. Reit, fan hyn. Chi fan hyn, chi gweld mae sisiwn, a wedyn drws nesaf i'r sisiwn, hwnna yw copi, a'r un nesaf draw eto, trydydd un bant wrtho fi, yw clipfwrdd D gyda darn o bapur gwyn, hwnna yw glido. Iawn, mae fe uwch ben y botwm rhif 1. Felly wna i tapo hwnna, a na fe, mae wedi glido nawr y frawddeg na mewn. Right, chydig bach o ailfeintio. A na fe, mae'r olygfa na wedi wneud. Right e, beth sy'n ni'n ôl? O, mae dyn ni bron corter awr ôl, digon amser. Right, nesa de, nôl i'r porwr. Felly na i just stico ar y porwr am nawr. O, dyn ni ddim wedi enwi'n ffail eto, mae hwnna'n rhywbeth pwysig i wneud, no? Felly ddech chi'n cael enwi hwn. Traddodiadau... Na, Nadolig a dros y byd yw'r teitl. Jones, dyr e. Nadolig ar draws y byd. Iawn, na fe. Right. Wel, i ni nawr jyst yn dilyn yr un broses. Felly, ychwanegu golygfa. Beth yw'r un nesaf? Slovacia. Yn Slovacia, maen nhw'n cael carp. Nawr, es i chwilio beth oedd carp yn Gymraeg, a carp yn Gymraeg yw carp. Math o bysgodyn. Gyndwch ar hwn, mae hwn yn rhyfedd. Ar draws ganoldir Ewrop, mae pobl yn mwynhau carp ar gyfer cynno noson Nadolig. Oce, ffain. Tyn bach yn rhyfedd, ond na fe, ffain, os maen nhw'n bysgodyn i'n Nadolig, mae'n iawn. Ond hwn sy'n rhyfedd. Maen nhw'n gadael i'r bysgodyn i fyw yn y bath am chydig ddyddiau. Iawn, mae'r bysgodyn yn byw yn y bath, yn nofio nhw'n yn y bath, am cwpl o ddynodau cyn Nadolig, a wedyn maen nhw'n i laddau a paratoi fe i fita. Dear me.
Drian ar carp. Yn ôl y chwedl, mae cennau'r pysgodyn, cennau yw'r y scales, chymod y croen. Mae cennau'r pysgodyn yn dod â look dda ar gyfer y flwyddyn sydd i ddod. I bawb o'n y carp, yn amlwg. Roet, felly, fel i ni'n mynd i gael llun o carp yn y bath. Wel, dwi'n ni ddim yn mynd i ddod o hyd i hwnna wrth chwilio amdano fe na, chwilio fideos na lluniau. Felly, beth am i ni ddefnyddio testyn i ddelwedd, fel wnaethon ni gyfer y siwmper. Felly, dwi'n mynd i glicio fan hyn, cynhyrchu delwedd. Nawr pa faint i fi moyn? Wel, lycan ni fe fod yr un maint ar sgrin sta fi fan hyn. Felly, mae sgrin lydan yn mynd i ffitio'n berffaith. Sgrin lydan. Right, wel nawr, allai deipio mewn fan hyn. Carp yn splasio yn y bath. Ystafell ymolchi nadoligaidd yn y cefndir. Coeden Nadolig. Na fe? Driwn nhw. O, di'r annwyl. Driwn nhw hwnna. A ydyn ni'n mynd i gael carp yn splasio yn y bath. Right, dechrau chi llenwi'r sgrin gyda hwn. Waw! Wel na fe. Byddai ni ddim wedi gallu dod o hyd i hwnna o gwbl, ond i fi wedi gallu cynhyrchu fe defnyddio deallusrwydd artificial. Mae popeth yn mynd, mae carp splasio yn y bath, mae'r stafell ymolchi yn y cefndir yn bendant yn un nadoligaidd, a mae yna 2 goed yn Nadolig, dim just 1, 2. Allwch chi fynd trwyddoch gwahanol ganlyniadau. Dwi'n mynd i'r cyntaf yn hoffi ni. Right, a nawr i fi mynd i wneud yr un peth. Ond na i ddod nôl ar pen chwarae i'r olygfa Krampus, ych fi, a copio hwnna, 3 dot, copio, nôl a fi i'r olygfa hyn, Control V, glido hwnna mewn. Draw i'r doc, Slovacia, carp i ginio, copi. Nôl fan hyn, dewis y cyfan, Control V, glido. Hwna'n ffitio'n berffaith. Chi'n gweld pa mor hawdd yw e nawr? Ni jyst yn ail-gylchu yr blwch testyn na i ni wedi creu. A dod draw fe a jyst newid y testyn sy'n mewn yn y bocs. Right, beth yw'r olygfa nesaf de? Wel, yr olygfa nesaf yw Ethiopia. Yn Ethiopia, maen nhw'n cael gorymdeithiau Nadolig. Yn Ethiopia, mae pobl yn dathlu Nadolig, a maen nhw'n galw fe'n Gana, neu Genna, ar Ionawr y 7fed. Fyddwn ni'n gyn nôl yn yr ysgol ar Ionawr y 7fed. Cyn cynnal gwasanaeth arbennig yn yr eglwys, maen nhw'n aml yn dechrau gyda grymdaeth arbennig dan olau cannwyll, lle byddant yn gwisgo mantell wen denau, fel siôl wen denau, ac yn cerdded o amgylch yr eglwys dair gwaith, yn y tywyllwch yn dal cannwyll. Beth am i ni i ddod o hyd i fideo te o fflam cannwyll, o olau cannwyll? Felly ar y olygfa newydd mae, fi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, dwi'n mynd i fynd i fideos, cael gwared o'r chwiliad Krampus yma. A beth am just chwilio am rhywbeth fel candle? Candle? Just candle yn iawn. Dyma ni 471 o'r eina. Chi'n siŵr bydd un o'r ein yn iawn. Mae llwyth o'r ein hyfryd yn dros e. Felly dwi'n mynd i ddewis un o'r ein. Hofran dros... Ie, I am... Dwi'n meddwl pa un, hwn o'n i'n licio. Na fe, I am hwnna. Clic. A mae hwnna'n dod fewn. Mae eisiau'r testyn yno ni. I nôl a fi. Fy'n i ddwy'n yr un Slovacia yma. 3 dot. Copio. Nôl i'r olygfa hyn. Control V. Glido. Cydio yn yr testyn draw fan hyn. Ethiopia, gorymdeithiau Nadolig. Control C. Dewis y testyn. Control V. A na fe. Hwna wedi wneud. Chi'n gweld pa mor gyflym ni chi'n neud hwn nawr. A nawr yr olygfa ola te. Ychwanegu golygfa.
Beth yw'r un olaf? Awstralia, Nadolig ar y trath. Oherwydd bod Nadolig yn ystod misoedd yr haf yn Awstralia, achos bod nhw yn hemisffer yr de, maen nhw'n cael eu tymhorau i'r gwrthwyneb i ni. Felly mae'n haf yn Awstralia nawr. Mae llawer o bobl yn mynd i'r trath i gael barbecue ar ddydd Nadolig. Maen nhw dal i gannu caneuon fel White Christmas, ond mae'n annebygol iawn y byddant yn gweld eira dros y Nadolig am bod e'n ganol yr haf i nhw. Felly, beth allwn ni wneud fan hyn? Wel, allwn ni fynd a chwilio am fideo, wrth gwrs. Felly, cyfryngau fan hyn, fideos, a na i chwilio am Christmas Beach. Beth am hwnna? Christmas Beach. O, greit. A mae da ni fideos het o'n corn fan hyn, a'r trath yn y cefndir. Perffaith. Mewn o fe. Gwych. Ydych chi'n gwybod beth fi'n neud nawr? Eisiau fi i gydio yn y testyn. 3 dot. Copio. Draw y fi. Control fi. Glido hwnna mewn. O, mae 5 munud yn ei rôl. Gred, ni'n mynd i amseru hwn yn berffaith na. Ni'n mynd i orffen yn berffaith ar amser. Ni'n mynd i wneud troslais nesaf. Syml. A wedyn chydig o'r gerddoriaeth a byn ni a ben. Right. Dyn ni gael copio a glido hwnna mewn te. Awstralia. Nadolig ar y traeth. Copi. Cyfnewid hwnna. Na fe. Right, felly mae'n golygfeydd ni'n barod. Mae rai o'n nhw'n hir iawn ar hyn o bryd. Chi'n gweld mae hwn yn 50 eiliad. Hwn sy'n lot rhy hir. Mae'r ganwyll yma'n 28 eiliad. Sy'n lot rhy hir. Felly, dewch i ni gael meddwl am ein troslais nawr. Iawn? Nawr te. Be fi'n ni'n neud yw i fi ymwneud o draw i'r olygfa gynta a i fi ymwneud o recordio troslais. Felly, recordio troslais, ewch i'r cyfryngau ar y chwith a lan i sain. Nawr, fi mynd i glicio ar y botwm llwyd sy'n dweud recordio troslais. A dwi'n mynd i ddechrau recordio. Clicio dechrau recordio. Dyma ni. Cyfri fi lawr 3, 2. Nadolig ar draws y byd gan Meredydd Jones. A rwy'n gorffen recordio, chi'n gweld? A dyma'r llais i, fan hyn, dyma'r clip bach gwyrdd yma yw'n llais i. Sy'n meddwl, mae'n llais i'n 4.5 eiliad, ond mae'r fideo yma o'r goliadau Nadolig o amgylch y teitl yn 20 eiliad. Felly, sdim angen iddo fo mor hir. Felly, beth lle wneud yw jyst llusgo hwnna nôl, tocio fe nôl. Iawn, nawr sdim rhaid iddo fod reit nôl, ond jyst digon, chymod, fel bod rhyw eiliad fach yn ychwanegol ar ôl i fi offen siarad. Chi'n ei gael trial hwnna. Nadolig ar draws y byd gan Meredydd Jones. A wedyn ni mewn i'r ail. Right, great. Nawr de, ar gyfer yr ail un, allwch chi just ddisgrifio'n syml beth sy'n digwydd. Iawn? Neu allwch chi hyd yn oed ddarllen hwn i gyd. Iawn? A dyna be fi'n mynd i wneud. Fi'n mynd i ddarllen hwn i gyd. Fel hyn. Nawr, pan ych chi'n defnyddio lluniau, 5 eiliad yw'r hyd automatig yr olygfa, sydd ddim yn ddigon hir, sy'n meddwl. Felly, na i fynd reit mas o'na i fod yn lot gormod, 30 eiliad. A nawr te, da i nôl na de'r pen chwarae di i ddechrau'r olygfa, ble fi eisiau'r troslais i fynd. Nawr, be fi'n gwneud yw, dechrau recordio, newid tab, darllen hwn mas, pan fi'n cyrraedd y diwedd, newid nôl, stopio recordio. Iawn? Dyma fi, recordio troslais, dechrau recordio, cyfri lawr 3, 2, 1. Yn Awstria, ar rhannau o'r Almaen, mae Sant Nicholas yn rhoi anrhegion i blant da, tra bod Krampus, yr hanner dyn hanner gafr, yn dod o gwmpas i chwilio am y plant drwg. Cyn ni jyst stopio fyna, sdim rhaid fi ddarllen ei gyd. Gret. A chi'n gweld, nes i jyst dod nôl, clicio gorffen recordio. Right, a nawr, nes i greu hwn yn 33 eiliad, oedd yn ormod, nawr lle ddod nôl y fe i'r maint na fyna. Ar gyfer yr un Slovacia, carp, to fi wneud yn wneud ddigon hir, hen ddigon hir, dod yr llinell ddi, fan hyn dwi eisiau recordio, a te beth i fi wneud ddweud, lle na just wait a bit, cynta na fyna. Right, yma ni, recordio troslais, dechrau recordio, cyfri fi lawr. Ar draws canoldir Ewrop, mae pobl yn mwynhau carp ar gyfer cinio noswyl Nadolig.
maen nhw'n gadael i'r pysgodyn fyw yn y bath am ychydig ddyddiau cyn ei baratoi a'i fwyta. Yna fe. Iawn? Lle docio hwnna nôl nawr i'r hyd cywir. Draw i'r un nesa. Ethiopia. Dyma ni. Na i ddweud y cyfan, fi'n meddwl. Right. Sain. Recordio troslais. Dechrau recordio. 3, 2. Yn Ethiopia, mae pobl yn dathlu'r Nadolig o'r enw Gana neu Gena ar Ionawr y 7fed. Cyn cynnal gwasanaeth arbennig yn yr eglwys, maen nhw'n aml yn dechrau gyda grymdaeth arbennig dan olau cannwyll, lle byddant yn gwisgo mantell wen denau ac yn cerdded o amgylch yr eglwys dair gwaith. Gret. Ar un ola te, Australia, recordio. Oherwydd bod y Nadolig yn ystod misoedd yr haf yn Australia, mae llawer o bobl yn mynd i'r trath i gael barbecue. Maen nhw dal i ganu caneuon fel White Christmas, ond mae'n anebygol iawn y byddant yn gweld eira dros y Nadolig. O'n i ddim wedi dechrau recordio. Dia mi. Wel, sa'n mynd i'n neud e to. Right, a wedyn na i ddod nôl lawr o hwnna. Right, unwaith i chi wedi wneud hwnna, yna y cam olaf fydden ni'n neud yw just rhoi cerddoriaeth gefndirol. A i wneud hynny, rwy'n mynd i cyfryngau, sain, chwilio fan hyn am rhywbeth fel Christmas. A fan hyn wedyn allwch chi glywed gwahanol ddarnau o gerddoriaeth. Mae llwyth o rai gwych fan hyn, oes e? Dywyswch yr un i chi licio, clic arno fe, a mae'n ychwanegu hwnna i'ch prosiect chi. Os yna gweud coet digon hir, na dylen ni wedi dewis un, chi'n bod beth, fi'n ni ddico gwared ar hwnna, dileu hwnna. Dewis un sy'n, mae'n fideo i, chi gweld lawr y gweilio fan hyn, mae'n dweud hyd y fideo, mae'n 1 munud 12 eiliad. Felly dywyswch rhywbeth sy'n hirach na'ch fideo chi. 1:39, na ni, hwnna'n gred. Right, nawr pan mae'n roi'ch gerddoriaeth chi mewn, bydd e roi fe mewn ar 100% sy'n llawer yn rhy gryf, yn rhy uchel. Felly lawr ar volume, lawr ar lefel y sain i ryw 10 i 15, rhywbeth fel yna. A pylu fe mas, fade out ar y diwedd. Yn yr Ewrop, mae pobl yn mwynhau car ar gyfer cinio noson Nadolig. Gret. Right, ffrindiau, ni wedi dod i ben. Nawr eto, allwch chi lawr lwyth o hwnna os ych chi eisiau fel ffail MP4, MP4, os chi'n rhoi fe yn eich ffeiliau, neu, falle beth sy'n rwydda yw cyhoeddi dolen gweld yn unig sy'n rhoi'ch fideo chi ar y ryngrwyd. Right, na fe, ni wedi gorffen am y flwyddyn. Nawr, stym byd gyda fi ofyn i chi athrawon i wneud fel cyfrestrum sesiynau eraill, achos dyw'r ddolen na ddim i gael eto. Byddai'n danfon e-bost mas yn yr wythnos gyntaf nôl i eich gwahodd chi i'r sesiynau sydd dan i chi ym mis Ionawr. Felly, yn y cyfamser, dol i llawen, mwynhewch y gwyliau, ymlaciwch, athrawon, gadwch y laptop yn yr ysgol, pidwch yn mynd â fe nôl gyda chi, pidwch i meiddio. A diolch enfawr i chi am gefnogi'r sesiynau eleni. Mae'r ymateb wedi bod yn anhygoel a wedi helpu ni i gadw nhw i fynd a bod ni yn neud yr union yr un faint o sesiynau yn y Gymraeg a beth i ni'n neud yn Saesneg. Fi'n browd iawn o'r ffaith bod ni'n gallu neud hynny. Felly, diolch enfawr i chi am eich gefnogaeth. A welai chi yn y flwyddyn newydd, joiwch y Nadolig, ond hwyl fawr am y tro. Diolch am nawr.